רבי יונתן אייבשיץ פלעגט יעדעס יאר אין די ניין טעג ענדיגן מסכת תענית, יעדעס יאר. לכאורה פארוואס פונקט תענית פלעגט ער ענדיגן יעדעס יאר? נאר ס'ווערט געברענגט אז אז משנכנס אב ממעטין בשמחה, אזוי שטייט אין משנה מסכת תענית. פרעגט פרעגט די זאגט די גמרא כשם שמשנכנס אב ממעטין בשמחה כך משנכנס אדר מרבין בשמחה. און אזוי ווי משנכנס אב איז ממעט בשמחה אזוי אויך משנכנס אדר איז מרבין בשמחה. זאגט די גמרא וועגן דעם, אמר רב פפא וועגן דעם, א מענטש וואס האט א קאורט קעיס זאל נישט מאכן אדר און עס נישט מאכן אב. א מענטש זאל נישט מאכן ווייל אדר האט מען וויבאלד ס'איז א פרייליכע יום טוב האט א גוטע טעג האט מען א גוטע מזל, און אדר און אב זאל מען נישט מאכן קיין קאורט קעיס, מען האט שלעכט מזל. לכאורה שטייט שפעטער אין יענע משנה שטייט אז אז לא היו ימים טובים לישראל כחמשה עשר באב וכיום כיפור מיינט צו חמשה עשר באב איז די בעסטע טאג חמשה עשר באב און יום כיפור דעמאלטס וואס עפעס זאל מען נישט מאכן גאנץ אב זאל מען נישט מאכן קיין קאורט קעיס חמשה עשר באב זאל מען יא מאכן קאורט קעיסעס ווייל ס'איז דאך א מורא'דיג א גוטע טאג. יעצט בסדר. נאר זאגט ס'איז דא א חתם סופר וואס זאגט אז אז אב איז נישט ס'צוטיילט ביז נאך תשעה באב איז איין חודש, און נאכדעם דאס הייסט אב, נאכדעם איז דא א צווייטע חודש וואס הייסט מנחם אב, ס'איז צוויי עקסטערע חדשים, אב טאר מען טאקע נישט מאכן קיין קאורט קעיסעס, מנחם אב מעג מען יא, חתם סופר זאגט. לכאורה אבער דעמאלטס פארוואס ס'שטייט משנכנס אדר מרבין בשמחה, וואס עפעס אויב איז חמשה עשר באב פארוואס שרייבט רשי ווייל ווייל ס'איז מורא'דיג א פרייליכע דאס. אויב איז אבער מנחם אב וואס הייסט חמשה עשר באב סאך בעסער דאן דארף מען זאגן משנכנס מנחם אב מרבין בשמחה וואס עפעס פונקט וואס עפעס אדר נאר ס'דא א ער ברענגט עס נאך פון בריסקער רב ברענגט ער נאך אז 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 ס'דא צוויי סארט מין שמחות, פורים איז א צווייטע שמחה ווי יעדע יום טוב, יעדע יום טוב איז א שמחה להשם, מ'דארף זיך פרייען פארן אייבערשטן, פורים איז א שמחה בך, בגאולה ונשמחה בך, דו זאלסט דיך פרייען פאר דיר, דו זאלסט דיך און זאלסט טרינקען וויין, זאלסט פאר דעם טרינקט מען וויין פורים, פאר דעם זאגט משנכנס אדר מרבין בשמחה אז אדר איז מען מרבין בשמחה נישט נישט אב איז מען מרבה ווייל אדר איז א זאך פאר זיך, אבער לכאורה אויב אבער אב איז אזא גוטע טאג ווייל ס'איז א גוטע טאג מילא האט מען א גוטע מזל, ס'איז א גוטע טאג א גוטע טאג האט מען, מ'האט א גוטע מזל, דעמאלטס דארף מען מאכן א קאורט קעיס אום חמשה עשר באב, וואס עפעס מנחם אב, פארוואס עפעס ביז אדר, נאר נאר ס'דא א בני יששכר, ער נאר מ'מוז זאגן אז אז פורים איז טאקע יא זייער א גרויסע יום טוב. ס'איז נאך גרעסער ווי חמשה עשר באב, ווייל חמשה עשר באב איז וואס איז די גאנצע שמחה איז ווייל דעמאלטס האט מען מתיר געווען האבן חתונה האבן איין שבט מיט די צווייטע שבט, מתיר געווען אז אלע שבטים זאלן האבן חתונה צוזאמען, דאס איז א מורא'דיגע יום טוב, פאר דעם איז לא היו ימים טובים לישראל כחמשה עשר באב, דאס הייסט מען זאל האבן גוטע מען זאל קענען האבן דורות, נו און גיין אין תורה איז דאך אסאך חשוב'ער ווי האבן גוטע דורות, והא ראיה. געווען א מעשה רבי יוחנן אין פורים מיט די זאך מען האט איבער מקבל געווען די תורה דאס איז תורה דעמאלטס און ס'איז באקאנט אז רבי יוחנן פלעגט ארום גיין איינער וואס האט געדארפט גיין מנחם אבל זיין פלעגט ארום גיין מיט א פעקל וואס האט געהאט וואס האט געהאט ביינער פון זיין פון זיינע צענטע געשטארבענע קינד זיין צענט געשטארבענע קינד פלעגט ארום גיין מנחם אבל זיין ס'איז געקומען עס איז געקומען זיין חברותא ריש לקיש איז געשטארבן, האט ער עס נישט געקענט אויסהאלטן, האט אים נישט געקענט בארואיגן, ווען זיין חברותא ריש לקיש איז געשטארבן, איז געקומען איין גוי האט אים געזאגט, וואס איך קען גיין, איך קען זיין אנשטאט ריש לקיש, האט אים געזאגט נו לאמיר זען, ער האט אים געזאגט עפעס און האט אים געברענגט ראיות אויף ראיות. האט ער אים געזאגט דאס מיינט א חברותא ווען איך פלעג זאגן א מימרא פאר ריש לקיש פלעגט ער מיר כ'מיין מ'זאגט 36 קשיות אויף יעדע מימרא וואס איך האב געזאגט פלעגט ריש לקיש פרעגן דאס מיינט א חברותא נישט אויסגעהאלטן ביז ער איז אויך נפטר געווארן זעהן מיר אונז אז א חברותא איז סאך בעסער סאך מער וויכטיגער א לערנען וואס הייסט האבן א חברותא צו האבן קינדער רבי אז זיין צענטע קינד געשטארבן איז נאך ווען קומט זיין חברותא שטארבן האט ער עס שוין נישט אויסגעהאלטן. איי דעמאלטס שרייבט נישט די משנה אז אז פורים איז איינע פון די בעסטע טעג. שרייבט שרייבט חמשה עשר באב. און יום כיפור, פארוואס נישט פורים? פורים לויט זיך ער זאגט פורים אויך, נאר ס'איז דא א בני יששכר וואס שרייבט אז פורים איז כולל כל הימים טובים, ס'הייסט ראש השנה, יום כיפור, סוכות, שבועות און פסח, ס'איז כולל אלע אלע ימים טובים, ווייל אויב איז אויך כולל אין זיך יום כיפור, ווען איינער גייט זאגן גיי נעם עפעס פון מיין בעדרום, גייט מען אים שוין צו צו ס'ליגט אויך אין זיין הויז, אז ס'ליגט אין זיין בעדרום ליגט עס אין זיין הויז, עס שטייט שאין אדם לתלמידו דרך ארץ, ס'הייסט אויב מ'פארשטייט שוין אן דעם מ'זאל זאגן, זאג עס נישט. סאו מילא ווען איך גיי זאגן אז אז חמשה עשר באב און יום כיפור זענען די צוויי בעסטע ימים טובים, פארשטייט מען שוין אויך אז פורים איז אויך די בעסטע יום טוב ווייל יום כיפור ליגט דאך אין פורים. און אדער קען מען זאגן ווייל די מאור ושמש זאגט אז יום יום כיפור איז יום כפורים, א טאג אזוי ווי פורים, מילא ווען מ'זאגט איינעם וואס איז אזוי גוט ווי יענעם איז זיכער אז די זאך וואס ס'איז מי נתלה במי גדול בקטן, מילא מילא סאו יום טוב סאו פארדעם מאכט מען ענדערש א קאורט קעיס פורים און נישט נישט דאס. און תענית איז נאך סאך גרעסער ווי מסכת תענית צו ענדיגן איז נאך גרעסער ווי די יום טוב פורים ווייל ס'ברענגט נאך א מעשה פון רבי רפאל באזשדאוו נאך א באנטש אז ווען מ'האט ווען ס'איז געווען עצירת גשמים פלעגט מען שיקן פלעגט מען הייסן לערנען מסכת תענית און ס'איז געקומען רעגן ס'איז געווען אמאל א מעשה איינמאל האט איינער געלערנט מסכת תענית אין עצירת גשמים קומט צו זיין רבי זאגן אז כ'האב געענדיגט מסכת תענית לכבוד ס'זאל רעגן דו הייסט מען זאל שנעל אריינברענגען אלע כלים ווייל ס'גייט זיך טאקע ווען מ'האט געענדיגט האט זיך אראפגעלאזט א גאס. אמצע תענית ברענגט מען זאל ענדיגן ס'זאל קומען רעגן, ענדיגן תענית מאכט מען זאל מאכט אז אז ס'זאל קומען רעגן. און ס'שטייט אין גמרא מסכת תענית אז גדול יום הגשמים מיום שניתנה בו תורה, טאג וואס ס'רעגנט איז גרעסער ווי די טאג וואס איז געגעבן געווארן די תורה. פורים איז הדר קבלוה, מ'האט געגעבן די תורה אבער ענדיגן מסכת תענית מאכט אז ס'זאל רעגענען, עס איז נאך גרעסער ווי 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 דאס. מילא פאר דעם רבי יונתן אייבשיצער פלעגט ענדיגן ער פלעגט ענדיגן די יעדע נייע מסכת תענית ווייל כדי צו קענען עסן פלייש און דאס אין די ניין טעג האט ער געוואלט מאכן די גרעסטע יום טוב וואס איז שייך פלעגט ער וועגן דעם ענדיגן יעדעס יאר מסכת תענית. שטייט טאקע אין מאור ושמש אז אז א מענטש קוקט אויס ווי די מענטשן מיט וועם ער וואוינט און כל שכן וכל שכן על בני משפחתו וכל שכן וכל שכן על אביו ואמו וויל איך טאקע זאגן אז דאס כ'האב געקענט ענדיגן איז א דאנק מיינע שכנים, כל שכן וכל שכן אויף מיין זיידעס און באבעס, מיינע משפחות, כל שכן וכל שכן אויף מיין טאטע מאמע, אזא געטרייע טאטע מאמע וויל איך טאקע זאגן די אייבערשטער זאל העלפן זאל זען אסאך נחת פון מיר ביז די 120 מהרה בימינו אמן מיט אלע קינדער.